Tondi Porbadia, na tumpa langit dohot tano on. Amen. Tung ise ma donganku di angka banua ginjang, jala tungkot ni Ho, ndang adong dihalomohon rohangku di tano on, nang pe marurus sibukku dohot rohangku, sai Debata do partanoba ni arengku, jala parjambaranku saleleng-lelengna. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan jala Amanami, sai urupi ma hami, asa unang mandele hami, uju dosa tu hami, jala asa unang magopo hubaen hami silehonlehonMu na denggan i, uju ro pasupasuM tu hami, ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na di hasianganMu. Lehon di hami haporseaon asa dohot hami parjambar di siteong ni angka na porsea di Ho. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata di Mingguta sadari on, i ma na patik na parjolo sahat tu patik paopathon. Songon on do hatana disi. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon, ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi tumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagas ni aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon, ndang jadi dohononmu goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon, ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamuna sasiulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradian ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula ianggo na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do ari papituhon i. Dibahen i, i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradianna i, jala diparbadia. I do sahatna. Antong margogo hita tu Amanta Debata. Ale Tuhan Debata, sai parjolo hami. Amen. hami parpungu na huta, parasi roha mida hami na dao on, na ro do hami tu jolo on manopoti dosa nami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tu jala ndang adong haporseaon di bagasan roha nami hian. Saluhut dohot hami manimbil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosion nami di patikmu, alai ingot ma hami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham, sai unang paingotingot angka dosa ni haposoon nami dohot pangalaosion nami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu, ale Tuhan Jesus, pasamuati ma roham di dosa nami na godang i. Amen. Tabege ma bagabaga taringot hasesaan ni dosanta. Ro ma hamu tu ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abi bunga dakdak, bontar do bahenonku songon ita, nang pe rara songon abi na tupa, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma ni Debata na di ginjang. Amen. Turpuk epistel di mingguta sadari on, i ma na tarsurat di buku ni Lukas, bindu 21, mamungka ma ayat 1 sahat tu ayat 4, pasahat ma tingkat sore hita na masiansa. Dung i mamereng ma Ibana, gabe diida ma angka na mora na madabuhon, silehonlehonna tu bagasan poti parasian. Alai diida ma boru na mambahen sada, na pogos, na manjangkon dua rimis. Gabe didok Ibana ma, situtu do hatangkon tu hamu, gumodang do na nidabuhon ni na mabalu, na pogos, na pogosan sian saluhutna i. Ai sasada Alai dia pe sian pogosna i do nidabuhon I do yang sahatna. Marsua do angka rumangihon hata ni Debata jala na mambuat. Amen. ni donganta saporsean di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na subusa, na gompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sisada i, i ma na tinubuhon si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so huboan. I do Tuhanta na punguan ni si Pontius Pilatus, na mate tapadan ni Debata di ahu di kastilah, na suan tu tano, na mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, ro tu siamun ni Debata Jahowa, Ama ni pargogo na subusa i, disi ma Ibana paihut las tu tano on, na uha na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria haponaran Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu songon i hami pamatei, dohot di hangoluan na suda. Amin. Tapasada rohanta, tapaunduk martangiang hita. Tuhan Debata Jahowa, na saur roham, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Binonggo nami ale Tuhan, ro roham tu joloan on, i ma rap marsaor, laho mamuji pasangkon goarmu na badia, dohot ende pujipujian nami, dohot laho manangihon barita na uli. Ale Tuhan, ungkap ma rohanami di joloan on, asa tarjalo hami barita na uli, gogohon nami di pardalanan ni ngolunami. Mauliate ma Tuhan, marhite Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amin. Syalom. Horas ma di hita amang inang. Sian turpuk jamita di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di 1 Raja-raja bindu 17. Mamungka ma i sian ayat 7 sahat ro di 16. Dung i marsihira sataon lelengna, marsik ma sunge i, ala so adong be udan di tano i. Dung i ro ma hata ni Jahowa tu ibana songon on: Borhat ma ho laho tu Sarpat na mardolophon Sidon, maringan disi ma ho, ida ma, nunga hudokkon sada parompuan na mabalu disi marguru ho. Dung i borhat ma ibana laho tu Sarpat. Jadi dung sahat ibana tu harbangan ni huta i, ida ma, adong ma disi sada parompuan na mabalu na marsobansoban. Dung i joujou ma si Elia mandok tu nasida: Ua alap di ahu aek, aek i di bagasan tabutabu on, asa minum ahu. Alai dung laho nasida naeng mangalap, joujou muse si Elia mandok tu nasida songon on: Ua buat di ahu sangkopi sajusaju di bagasan tanganmu. Alai ninna parompuan i ma: Songon sintong mangolu Jahowa Debatam, ndang adong sajusaju di ahu nanggo sada, nda holan itak sapohul di bagasan pudun, angkup ni miak otik di bagasan guriguri. Jala ida ma, na marsobansoban do ahu, asa laho ahu paulihon anakki di ahu dohot di anakki, asa mangan hami na dua, dung i mate ma. Alai ninna si Elia ma tu nasida, unang ho mabiar, laho ma ho, bahen ma songon na nidokmu, alai pauli di ahu jumolo sian sada sabusabu na metmet, jala boan hugoar di ahu, tung pe i asa pauli di ho dohot di anakmu. Ai songon on do hata ni Jahowa, Debata ni Israel: Ia itak na di bagasan hudon ndang olo suda, jala miak na di bagasan buriburi ndang jadi marsik, paima jumpang ari haroro ni udan hongoson ni Jahowa tu sisik ni tano on. Dung i laho ma parompuan i, dibahen ma songon na nidok ni si Elia, gabe mangan nasida. Nang ibana nang parompuan i ro di isi jabuna ariari. Ia itak na di bagasan hudon ndang olo suda, jala miak na di bagasan buriburi ndang olo marsik, hombar tu hata ni Jahowa naung pinaboana hian marhite sian si Elia. I do yang sahatna. Di hita dongan saporseaon na hinaholongan di Tuhanta Jesus Kristus. Di Minggunta sadari on marlas ni roha do hita, i ma naung manggohi hita sian mula ni tanganta. Jala Minggunta on, on ma Minggu Trinitatis na pa-24-hon. Ulusonta ma saminggu nai, i ma tanggal 17 on, ujung ni patirani hurianta. Siala ni i amang inang, di las ni rohanta, molo tabereng di ari na salpu, di na mulai hita manggohi, nunga ganggu rohanta, alas kemarau wajah. Laho hita holan mambahen bibit mamompa. Dung tubu bibit i tong mamompa, laho mamuhuk pe tong dipompa. Jala adong do dongan sahat tu manemprot, laho mamuhuk asa lambok tano i. Jala dung marsuan pe hita, udan pe ndang ro. Haru masuk pe maol pinincang sian dongan, ala sude mamangke masuk. Alai taulahon i ala boha? Ala pos ni rohanta tu Debata, ingkon adong hirimanta sian na taula i. I do. Jadi dung naeng kaluar i, deba na kaluar, ro ma udan, las rohanta, ahu mandok hurang joras do nian, asa hussehat hami ninna. Padualihon ro ma udan i, hape mulai ma martumbangan gorangan i, marsak ma hita, talugu i ma rohanta. Na patoluhon, ro muse udan i, i ma di tingki partangiangan hita di bagas na pusi manida, ra sude do hita mangingot i. Las rohanta di partangiangan, na hundul hita, huhut paima dongan, hape tompu ma ro udan dohot angin, dohot udan mansai boras i. Molo binereng di hami hita, maheu, marsak, galeju, ala boha, harugian nama hape na ro. Hape ro do marsitua, jongjong mas, jongjong hundul, alai didok, toe ma, tapapos ma rohanta tu Tuhan i. Nang pe mangingkat hita sogot, adong do taporta sian hasian i. I do didok marsitua disi. Alai mauliate ma di Tuhan, terbukti do nunga manggohi hita, tung adong pe na hurang na manggohi i, tapasahat ma tu Debata, asa Debata ma mangajari hita laho mamangke i, asa lam tu Debata ngolunta tu joloan ni ari on. Jadi i do turpuk di Minggunta sadari on. Mangalehon di na hurangan. Memberi dari kekurangan. Molo tapingkiri, taragumi do rohanta. Boha do carana mangalehon tu dongan, hape iba hurangan. Alai, andorang so sahat hita tusi, tapajolo ma jo, songon raja si Ahab on. Dung digantihon si Ahab raja Asa, didok, tumangkang do raja Ahab on sian angka raja na parjolo. Ndang diantorehon angka masyarakatna, alai nang pe songon i, maju do harajaonna, Ala kerjasama do ibana dohot raja Punisia. Alai holan di saudagar kaya be dohot angka pejabat na godang artana. Molo di masyarakat ndang adong. Ai nunga bagas lombang perpisahan ni masyarakat dohot angka na mora. Jala songon i ma di paberengbereng dahugan. Nunga tung dao sihahaon sian Debata. Ai nunga diboan ibana boru sian Sidon, boru si Eden, i ma si Isebel, na gabe permaisurina. Dung dibuat i, ndang diaturehon be laho pasangaphon Debata. Dipature nasida nama didok pasohon nasida di langgatan i, i ma tu debata Baal. Nunga lam tu torukna pingkiran ni si Ahab on, holan mamorluhon dirina nama. Siala ni i muruk ma Debata tu Raja Ahab. Disuru ma si Elia, didok ma, Elia, borhat ma ho, pasahat ma tulanghon tu Raja Ahab manang pinsang-pinsanghon, ninna Jahowa. Tutu las do roha ni si Elia laho mangulahon tona ni Jahowa i. Borhat do ibana, didapothon do Raja Ahab, didok, Raja nami, ala ni pangalahom nunga muruk Debata. Didok na so tupa patoronna udan di tano on saleleng 3 taon satonga. Umbege pinsang-pinsang i, muruk Raja Ahab. Muruk ibana. Ala na muruk i Raja Ahab, ro ma Jesus, didok ma tu si Elia, Elia, borhat ma ho tu batang aek Karit an. Batang aek Karit na di balik ni Jordan an. Disi ma ho, sian sungai i ma ho minum, laos disi ho mangan. Alai pos ma roham, nunga husuru pidong siga laho marundu ho, ninna Debata tu si Elia. Pos do roha ni si Elia, borhat do ibana, ndang didok si Elia songon on. Boha do Tuhan, boi siga laho parundu ahu, haru siga binatang unggas, manang binatang paling rakus, haru pangke pe diallon ho. Ndang adong andalanna i Tuhan laho parundu ahu, haru bangso Israel na so porsea tu ho, ndang olo be manarihon angka donganna. Ndang didok si Elia songon i, bulus do rohana, borhat do ibana, ala haporseaonna. Jadi i do na diigil ni turpuk on tu hita amang inang. Pangoloionta do tu Tuhan i, unang hita manjual. Alai rade do saluhut di Tuhan i, molo hita tongtong marhaporseaon jala mangido tu Tuhan i. Tung hira sada on, marsik ma sude muse sungai, ndang adong be aekna. Ro ma Debata Jahowa, didok ma muse tu si Elia, Elia, tinggalhon ma sungai i. Borhat ma ho tu huta Sarpat. Jala adong do disi annon jolma na laho marburu ho, i ma sada boru manang ina na mabalu. Boha do didok si Elia? Tong do ndang maradu si Elia, alai pos ni rohana tu Tuhan i. Pos ni rohana, ndang tupa so mangan ahu, nang pe so adong ia, ai tongtong do lehonon ni Tuhan i. I do di roha ni si Elia. Borhat do tutu ibana tu huta Sarpat. Hape di huta Sarpat angka sipelebegu do. Jala na mabalu pe sabotulna, manang sasintongna ingkon siurupan do. Alai pos do roha ni si Elia, laho do ibana. Dung sahat tu harbangan ni huta i, pajumpang ma tutu si Elia dohot sandok ni Jesus i, i ma ina na mabalu i. Dung pajumpang, didok si Elia ma, Ue inang, buat do didok aek saotik, tapahu, baen di tabu-tabuhon asa minum ahu. Ina na mabalu i pe ndang manjua, naeng borhat do ibana paulihon songon na didok ni si Elia. Alai manggora do muse si Elia, didok tu boruboru i, Ua lehon do santopik sabu-sabu i, ninna. Alai bulus do alus Jadi inna na marbani ma antong, sintong ni Jahowa ni Israel na mangolu, ndang adong di ahu sabu-sabu so holan itak saotik dohot miak. I do abis ni inna i. Holan itak on ma saotik di bulung dohot miak di buri-buri. Alai didok ma, mulak pe ahu tu jabungku, paulihonku ma sipanganon on, dung i mangan ma dohot anakhonku, dung mangan ahu, habis i mate ma. I do didok partuan i. Memang molo sintong ni alusi ndang toho do i. Molo sai gisang pingkiran ni portibi on, ndang mungkin boi jolma mangolu ala ni sipanganon saotik. Alai didok ma si Elia. Didok ma tu ibana, pos roham inang. Molo Debata do mandongani, ndang adong na so tapatupa Debata. Pagandaon ma di saluhutna. Ujungna, borhat do inang na gabe i tu bagasna. Dipauli do songon na nidok ni si Elia i. Dung dipauli, toho do parjolo dipauli ni si Elia, dung pe di nasida. Ro ma nasida pasahathon tu si Elia, rap mangan ma nasida. Ndang mura. Jadi na di tubuan hita, songon dia do sasintongna, songon dia do parganda ni sipanganon on. Hape nangkin holan saotik do didok, jala miak pe saotik. Songon dia do parganda ni on. On ma na so boi hita pikiri, on ma hahomion ni Tuhan i. Ia hahomion ni Tuhan i tidak terjangkau pikiran ni jolma. Hape sunge Karit nangkin, sai godang aekna, boi marsik, ndang adong aekna nanggot i. Hape ia sabu-sabu na di bagasan hudon dohot miak na di buri-buri ndang olo suda. On ma hahomion manang tanda halongangan na pinatupa ni Debata di jolma i, tarlumobi ma di hita. Molo di hita amang inang, di ngolunta on sering do dibege angka ina mandok, ai pogos do ahu, ndang adong pangulangku, songon dia do anakku pasikkolahon angka geget on. Jala parkarejo pe, sara songon guru, ai hami pe holan gaji on do di hami. Songon dia do tutu mangulahon ngolu on. I do molo di hita jolma. Hape hita pikiri ma, sian hari tu hari, minggu tu minggu, bulan tu bulan, taon tu taon, boi do hita sadari on mangolu di bagasan hasehaton. Boi do taganti bajunta, boi do anakhonta sikola, boi do tiap taon hita tuon di parungan. Sadia ma on. On ma na pinatupa ni Debata tu hita. Molo Debata mandongani hita, pos ma rohanta. Tau dapot do hita di hangoluan i, lehononna do hita mangan, nang pe hurangan hita. Molo adong hita naeng na male, hita manjou sada, hita manjou lampe. Hape ro rohanta, dipangido sangkop. Mungkin ndang olo hita male, ai ahu pe male do. I do molo rohanta. Alai molo ina na mabalu on, didok ibana, molo na nisuru ni Debata, molo na mangoloi na sinuru ni Debata, berarti na mangoloi Debata. I do di roha ni ina na mabalu i. Ujungna dipaganda Debata ma sipanganon ni ina i, ndang olo suda. Alai molo tu hita, unang antong be talubi hudon dohot buri-buri, ndang i sinuruonta. Tuhanta i do sinuruonta. Tuhan i do padomuonta, asa Tuhan i tongtong na mangalehon sipanganon tu hita. Molo tabereng nangkin, na didokna, parjolo dijalo si Elia di ibana. Ra, molo hita tena ama di ngolunta on. Hape adong ma jo di jabunta indahan aha nuaeng boras satangkar. Holan i nama do aek. Hape ro do jolma mangido. Lompa ma jolma di ahu. Ala parjolo dijalo di ibana. Mungkin muruk do hita tu mandok on. Ai tung boha do hita, haru do lelengku so mangan, i parjolo patopanku, na boha do ho, olo do tu bisa rohanta songon i. Ala anggo ina na mabalu on, nang pe ibana tinggal di sipelebegu, ala dipillit Debata do ibana, diulahon ibana do ulaon adegan i. Asa dapot ibana ngolu, diulahon do na didok ni si Elia i. Sanima, tarida ma pos ni rohanta tu Debata. Ai Debata do tongtong hape na mandongani hita. Debata do hape na marmudumudu ngolunta. Jala i do pandidok, ndang adong sidok tua dungkon di ahu. Holan Debata do hape amang tua di angka na mangkaporseai di Ibana. Siala ni i amang inang, di pardalanan ni ngolunta on, tapos na tongtong ma hita mangoloi Tuhan. Molo hita porsea tu Debata, dalan na songon dia do? Dalanna i ma pangoloion i. Songon si Elia na mangoloi Tuhan i, songon i na mangoloi Tuhan i. Molo dioloi Tuhan i, dapot pasupasu ma nasida. Songon i ma nang hita amang inang, taoloi ma hata ni Tuhan i di pardalanan ni ngolunta on, asa dapot hita pasupasu na sumurung na sian Tuhan i. Songon hata ni si Paulus na mandok, ndang adong na so tarpatupa Debata. Siala ni i, molo hurang pe hita, unang pintor marsak, unang pintor mandele, so gabe tubu di hita sahit. Molo marsahit hita, aha ma na ro? Harugian do. Tabaen ma dirinta on songon si Elia dohot ina na margabe i, pasahathon tu Debata. Molo ise na manghargai donganna, na manghargai Debata do. Molo ise na mangurupi angka na siurupan, na mangurupi Debata do. Jala didok do di hata tarsurat on, molo hita burju mangalean silehonon tu angka dongan na pogos, tu angka dongan na gabe, na paotakhon Debata do hita disi. Ala sasintongna, ndang na paotakhon songon hita na mangolu. Na paotakhon maksudna, molo dibereng Debata hita di pardalanan ni ngolunta mangulahon angka na denggan i, tontu ro ma Debata, dibalos ma i tu hita marhite hasehaton, dilehon ma gogo, dipasupasu ma hita, dipasupasu ma angka ulaonta, dao ma angka sahit sian hita, ujungna pasti ro ma. Siala ni i amang inang, tapogos ma rohanta, tapasahat tongtong dirinta tu Amanta Debata marhite Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma dongan pujipujian dipasahat rohanami tu Ho ale Tuhan. Di sude asi holong ni roham, tarlumobi ma ale Tuhan di minggu nami on. Diajari Ho do hami ale Tuhan, asa tongtong hami porsea tu Ho, jala mangoloi Ho di pardalanan ni ngolunami, asa dapot hami hasangapon saleleng ni lelengna. Tuhan Debata Amanami, di na marsaor hami mamuji Ho dohot angka dongannami, angka dongannami na so ro ale Tuhan di minggu nami on, mangido hami tongtong tu asi dohot holong ni roham. Ho ma na manangguli, manuntuki roha dohot pingkiranna, asa tarbuka rohana ale Tuhan, rap dohot hami marsaor tu angka minggu nami na mangihut. Tuhan Debata Amanami, ianakhonnami pe na di bagasan parsikolaan, suru ma Tondim Tondi Pangajari angka parsikola, asa boi tarjalo nasida angka parsiajaran na pinasahat ni angka guruna, asa tulus ale Tuhan angka sangkap na cita-cita ni rohana. Tu angka ianakhonnami ale Tuhan, naung sidung sikola, i ma angka na mangalului angka pabaga ni. Dongani ma nasida ale Tuhan, patuduhon angka pabaga ni tu angka ianakhonnami na mangalului, asa tongtong nasida marlas ni roha, jala na hasangapon di goarmu na badia i. Tuhan Debata Amanami, nang dongannami pe puas ni roha, na pasahathon hangoluanna tu goarmu na badia i, mangkilala nasida na ndang holan haroro ni pasupasu i. Alani i ale Tuhan, ro hami mangido tu Ho, Ho ma tongtong mangalehon hasehaton di nasida, lehon gogo, asa margogo nasida Tuhan mangulahon ulaonna, jala pasupasu ale Tuhan angka ianakhonna. Lehon hapistaran na sian Ho i, asa tulus angka sangkap cita-cita ni roha nasida, jala ajari nasida ale Tuhan, asa boi dipangke nasida angka na lula mangalai tu angka dalan na denggan. Hami pungu pe ale Tuhan, mangido tu adopanmu na badia i, lehon ma di hami hasehaton dohot gogo, asa tongtong hami margogo laho mangulahon ulaonnami, tarlumobi ma tu Ho, tu asi dohot holong ni roham. Tuhan Debata Amanami, di angka dongannami na ruas ni tulang na di bagasan parsahiton, mangido hami tu Ho ale Tuhan, sai pargogoi ma angka parubat na mangubati, pasupasu ma angka ubat na dipangke angka na marsahit, asa tumibu hipas ni nasida, boi nasida mangula ulaonna dohot mamuji pasahathon goarmu na badia i. Mauliate ma Tuhan di ginjang saluhutna, hurang ni hami pardosa do hami di ngolunami. Jumolo rasa ale Tuhan pangalaosion nami, asa tongtong taruli hamu Denggan asi dohot holong ni roham. Mauliate ma Tuhan, marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho. Amen. Tatangiangkon ma peleanta on tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroan ni saluhut. Hupasahat hami ma sian na nilehon ni Tuhan pelean nami tu Ho. Sai jalo ma gabe huta. Pasupasu ma i jala ramotan asa hupasahat hami tu Elia on, patimbulhon harajaon di tongatonga ni huriam portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni sinandahonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami pardenggan basa na sumurung, na ro do hami tu jolom mamboan pujipujian dohot holopholop. Mauliate rohanami ala dipasupasu Ho na hula hami, gabe jumpang hami parbue sian na haumanami i. Marlas ni roha hami nuaeng mangalehon silehonlehonnami na denggan tu Ho, na laho pasangaphon Ho do hami. Ala ni pangaramotionmu di hami dohot di angka ulaon na hula hami, jala malua hami dibahen Ho sian ragam ni parmaraan. Hurang tama do hami nian manjalo asi ni roham na godang i. Ala jotjot hulaosi hami parentam, sai sesa ma dosanami, jala unang jujur pambahenannami i. Sai togu ma hami marhitehite silehonlehonmi, asa lam hupaubah hami roha na so hasea, jala huihuthon hami Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa hutanda hami godang ni silehonlehonmu tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate. Sai urupi ma angka na pogos dohot na dangol, unang loas mate atau laparan manang ise na mangkabiari Ho. Sai tatap ma na haleon jala suru pangurupi di hami. Sai apoi ma angka na mora, na duma, asa dilehon tu angka na hurangan. Sai pasupasu ma hatam tu rohanami, ai i do hangoluan di tondinami. Sai paingot hami ni langkanami, asa unang holan hangoluan huhulului hami. Alai togutogu ma hami, asa huparean hami hangoluan dohot angka na so olo suda silehononmu tu hami. Sai pasupasu na manggomgomi hami dohot panguhum ro di angka raja, asa tigor uhum nasida, jala diulahon nasida parripe na i tu angka ulaon na denggan. Sai paringgas hami mangula ulaon, ai patikmu hian do i. Asa lam moru bilangan ni angka na jungkat, jala lam toropna parasi roha na pasangaphon Ho. Sai boan hami sian rura hasusaan on tu lambungmu, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala asi ma rohana mida hita. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala dipasahat ma damena tu tondinta be. Amen. Shalom.